Тыгаэстуэтын барысала тыгыр бүкін бүгін сеттен артыгынче кихюлелир маны тенге үсан артыгынче фермер бар. Кинелерттен 35 бүргена анал үйректе. Онын білген тыгаэстуэтын салатыгар кадыры белемнеген туынан Илдар хан саңа ұяға оңғылар. Сейли, беге корреспондент материалгар көрін. Кыстык бүтән арыз яхтаргар, соботаргар үлетигенир. Кебея луғын томтар хайсвата бұйыл тыгынча 256 тонна үрінгілгені соғдоп калыған. Томтардар жылы әргетчі үлелен үрін ас алтар ас көріңін тағараллар. Олғынан баран иделе аулығет соғыттан үлесін бір күғыланар. Модульна сақтақ бұдекі тонналақ қолық стен, тұймады Он тут технолог, торбитин табулатор, меня надо лагать технолог. Леньте, гангатюр пока рара, потом имбирзайн гатюр летать. Технологтар, зоотехниктар, агрономнар, онытағынан экономистар. Тыға айсуатын салатығыр иделі аулығы тейбеті сұты қалқам. Жегегер үйрағы бітілін тейбет әдір кияқы көмі өбіл суық бол батақ. Бастықы үш салығығыр әдір специалист ұйдағы қамнағығыр әбей төлөбірі ұлар. Үбінен өбіл кені үйрағыттен көрін онына кейін қоту ұлыстарға ден арарылдан 6-тығыншаттан 15-тығыншаға дері болар. Бүгінгі күнгі 400 ағынағы сауға енік бұплатайлы әдер, 270 тонны үрдік үйрақты ағы, 270 тонны кеті орты үйрақты, онына алыр начальный профессиональный үйрақты ағы олар. Онына сылғы ұлан көрдіққа 30 ағы өсі контракторын үсілгі ұғатарлар. Белетир боллаққа сылақсын, әтті үшчеке үтчат тұя қайсуатын идетін бағылыр. Келлерттен 30 әрбіргені туған нақсалаға барар. Сырдана Яковлева Сотырғымнен агроном дипломын ұлығаған. Ол кәнне чөрапшыға дерін агросколатығар лели барар толқұйдағы. Дерін асколатығар бизнес мүківатырдақтыр. Атақ бүмін таққан көрелікпен ғынамыран ұнына ғылыру ұрсеневатысты Білген республикаға 99 агры қайсықалақ өрақ күғата бар. Етерері бұлырыңы бұл піснектарттан бары суыға сүйлбет өт бірігінара тұғы қайсығатын өрағар келбіттер. Онын иделі аулығеті білімнен тағары төрдіктен оларыен бір сетімне ақтығыққа олығыр оқтағы. Непрерывны аграрный образованиеден бұл оқта, оларды профилизационны өлі үйттан тұғы қайсығатығар салатығар идет аланынар өріні бар еқтақтарден. Оны өреған бөтерем баран, тегергер баран үлелекті, тегергер алақ сұйықты. Маны тағынан үлі қамнас үйігер сылжар жоны үйрақтығынға болғымты ұрылықты. Кестел болбада қайсы тәрінер бағалақ кейі экономика соқуын бұрап опросырғыр. Бетбеті көрбеті әлбәқ. Ол ең семинар, мастер-класының өпсай үйрақтығын барықтағы. Бұл тұғы қайсыздың академиетінің институты балтыра тұғыншы кәрінгі кейіні әбей өреттен бұқ айысқаны өссі көңетияға. Білген әлек бағылықтарынан құлы бір халай тарамыд кеннер білген үрдіңін үңіртан әрелдер. Оның болы таққан біреме практически көрдерін тұран кеннер проблемні вопростарғар. Құлы бір болығына пілеменной дүлелергер, тілті тәрінелергер, тәніне пробовойды вопростарғар. Беге жонғытта үлелерге бағалақ тұрабыд. Тұя қайсыватығыр иделяқ жоны тардыйға анал конкурстары үйті, сирі өту, жастыға нағын, бей жылтын тәрінелергер көмі, білдер күдістіақ болын сөп. Маны бардың түмен Илдархан анал яғын бірейегі бәлімненер. Екатерина Осова, Евгений Лугинов, Сақатыр Егенеті, Чекускай.